皆さんこんにちは、ダンクマンよしです。というわけで今回は久しぶりにインタビューを見ていく感じで、しかもレイカーズトーク、最近はね、そのダンクマンもかなりチャンネルの方向性について迷ってるんですが、今回はこのロンドンのインタビューがかなり面白くて、しかも去年のプレーオフでいざこざがあったウエストブルックについても話していたので、今回はそこも含めて見ていく感じです。それでは本題です。先ほども言ったように、このロンドンとウエストブルックは以前ちょっと色々とあって、遡ること去年のプレーオフ、セカンドラウンドにいてまだウエストブルックがロケッツにいた頃に、レイカーズと対戦をしていて、そしてその試合中にロンドンのお兄さんかな、彼が試合に出ているウエストブルックに対してトラッシュトークをしていて、その後そのロンドンのお兄さんは退場処分となってしまい、しかもその時ロンドンとウエストブルックも試合中にバチバチやり合っていたということで、それ以来あまり関係は良くないと言われていて、からの今回この2人がレイカーズにて一緒のチームメイトになったということで、ロンドンはウエストブルックについてこのように話していました。More excitement, more energy in practice. Looking forward to a lot more competitive competitions with him and other guys on our team. So it's a hell of a team as far as a lot of competitors, and I'm looking forward to getting better each day in practice with those guys. Carmelo, obviously Russ, and even Trev. I just talked to Trev. I'm looking forward to talking to Trev and learning his mind, his focus. Did Trev beat me? I think Trev beat me a couple years back in the 10 finals. So like I said, we've had a lot of great battles. A lot of these guys that's now teammates, and I'm looking forward to putting everything in the past and putting it together for the greater good of the team and winning a championship here. と、ロンドンはこのように話していましたが、最後の言葉を聞いて自分はとてもホッとしました。その過去のことは水に流して、なんとかチームとして頑張っていくよと。もちろんこれはウエストブルックだけではなく、他のチームメイト、トレバー・リーザやカーメラ・アンソニー、彼らはこれまでライバルとして戦い続けてきましたが、もうその過去のことは全て忘れて、これからチームとして頑張っていきたいと。そしてそのウエストブルックがいることによって練習に活気が出るから楽しみって言ってましたが、それはすごくわかりますよね。そのウィザーズの練習風景見ていても思いましたが、彼がいるといないだけで全然そのチームのコートの雰囲気が変わってきますよね。そしてさらにロンドンはこの度移籍した理由についても話してくれました。It played a huge role. Obviously, everybody wants to be wanted, but then having Coach Frank, I talked to him early this morning as far as his expectations for me and understanding that he missed my voice last year in the locker room, which meant a lot, and understanding that I do have value here and wanted to be wanted. So Frank was a big key. Obviously talked to Brian 80. We keep in touch all the time. Rob's been true to me from day one, even the first time I signed with the Lakers. So just having those old relationships and not burning bridges, in the past and having great things come together. と、ロンドンはこのように話していましたが、やはりこのレブロンとヘッドコーチの存在が大きかったみたいですね。やっぱりその去年のプレーオフで大活躍してチームを優勝に導いて、そういった意味ではレブロンはもちろんヘッドコーチからの信頼もかなり厚いと思うんで、この部分がかなり大きかったみたいですね。そしてさらにロンドンはこの新しいロスターについても話してくれました。I think it's a great roster. I think Rob did a hell of a job again. We brought in Kent Bazemore. You got Ellington as well, knockdown shooter, young talent in Monk, along with TBT. So I think we got a great mix of guys, a great group of guys that haven't won, who have a chip on their shoulder, have so much to prove, and a lot of balance of guys that have won. So I think we have a great team chemistry. I believe training camp is going to be big for us. How we start out, how we set the tone early on in the season and come together. と、ロンドンはこのように話していましたが、彼曰くかなりバランスがいいと。割合的にベテランが多いですけど、若手もちゃんといて、優勝を経験していない選手もいれば、経験済みの選手もいるということで、やはり彼自身もこのロスターに関しては満足しているようですね。そしてレイカーズはこのオフシーズン以来ずーっとその年齢のことをね、言われているんですが、今回ロンドンはこの件についても話してくれました。Wisdom is definitely a key, to winning a championship, and we have a lot of that, obviously, with the age and the experience on the court. I'm most excited about not being the oldest guy on the team anymore, so I'm actually probably bottom 5 now, so that's a big step for me, going from 2 months ago I was the oldest guy on the team. Now I'm considered one of the young guys, so I'm looking forward to it. I'm looking forward to the naysayers saying about our age as being a problem, but obviously you don't have longevity in this league without having discipline, and so many guys. I just got done talking to Trevor. He's in for 17, Dwight 18, Brian 18. So we have the guys that have had the mileage, but at the same time, there's a reason they're still playing at this league at this level for so many years. So I'm not worried about anything or the spectators saying that the age makes a difference. I think the mind is
going to be a big key in why we win this year. と、ロンドはこのように話していましたが、そうか、クリッパーズは最年長だったんですね。それが一気にレイカーズに移籍したことによって、現在彼の上には37歳のカーメラ・アンソニー、そして36歳のトレバー・リーザー、同じく36歳のレブロン・ジェームスと、ドワイト・ハワードも35歳で、同じくロンドも35歳ということで、彼はここに入ってくると。だから一気にそのチームの中で最年長という環境から、今回このベテラン揃いのレイカーズにやってきたと。そしてそういったロスターの中で、今シーズンにおいての彼の役割についても話してくれました。Yeah, like I said, it hasn't been 10 years. I don't think I've changed much. I don't think my game has declined. But, you're only as good as your coach believes in you. And going forward this year, looking at the Lakers team and the roster, understanding where I am in my career, but at the same time, I do believe I can still bring a lot to the game. But my main focus is if we win, nothing else matters. Well, you can't pick and choose when you want to be a leader. You have to show up every day. Guys are watching you, young and old. You're being critiqued or judged regardless of the outcome of how you feel that morning. You just have to show up and be consistent. And no one likes a guy that just talks about it. You do it with your work, you do it with your discipline and consistency. So for me, most part, understanding that I don't know it all and I'm a willing listener. And I can learn from, Malik Monk versus, Trevor Ariza. So having an open mindset, not being closed off thinking you know it all I think is a big key as well as being a leader and things I've grown from in my past. と、このように話していましたが、すごいその先輩からも若手からも学んでいこうとしている姿勢が素晴らしいですよね。そしてリーダーとしてもね、彼はすごく素質があると思うし、その点では去年レイカーズで優勝した時もかなり能力を発揮していたと思うので、今回もその調子で頑張っていってほしいですね。そして最後にロンドは今の意気込みについても話してくれました。Just, a positive mindset, a forward mindset, understanding that, we didn't get our parade, but coming off, not like I said, over a year being a champion, I want to do it again. I want to, obviously, a parade here in LA, and this is, I think, a special team that could possibly make that happen. I think I'm, one of the most competitive guys in the league, and I love to win. And being put in a situation now to where we have opportunity to win a championship, and it's only a handful of teams that can say it in the beginning of the training camp, and we're one of them this year. And I look forward to, again, proving people wrong, understanding that age doesn't make a difference, and a lot of the guys on teams still have a lot left in the tank, and going against all odds and getting it done. と、ロンドはこのように話していましたが、負けず嫌いっていうのはね、誰が見ても一目瞭然ですよね。そして、ドワイト・ハワードも言ってましたが、去年レイカーズがバブルで優勝した時は、コロナの影響でパレードができなかったので、やはり彼もこの度もう一回優勝して、パレードをこのロサンゼルスのダウンタウンでやりたいっていう気持ちが強いみたいですね。皆さんはこのロンドの話を聞いてどう思いましたか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。そして今回も楽しんでもらえたら高評価お願いします。はい、ってな感じで今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。